Halo permisa, jangan lupa ya di subscribe channel Bang Toing. Buat yang udah subscribe, saya doain dah biar rezekinya ngalir terus. Hehehe. Selamat menikmati. Ahai deh. Sedih rasanya tahun ini nggak bisa pulang kampung. Padahal mah udah rindu berat sama keluarga. Tapi ya mau gimana lagi, gua belum jadi orang sukses. Gengsi lah, masa pulang kampung gak bawa kesuksesan. Beginilah nasib perantau. Pulang malu, gak pulang rindu. Aduh, aduh, berat, berat. Lah, Kem, lu kagak pulang kampung? Kagak, Mang, duitnya kagak ada. Duit yang kemarin gua kasih, habis emang? Habis, Mang, kan saya titip semua buat berobat emak saya. Biarin dah, tahun ini saya nggak pulang. Yang penting emak saya sembuh. Lagian kalau perantau pulang kampung kagak bawa duit, malu ya, Kem? Apa yang mau dibanggain coba? Itu emang paham. Makanya, Mang, sekali-kali merantau biar tahu rasanya jadi perantau. Besok dah, gua merantau. Merantau kemana, Mang? Ke rumah janda. Kagak, kagak. Suwe bener lu, Mang. Udah, lu yang sabar. Gua doain tahun depan lu bisa jadi orang sukses biar bisa pulang kampung. Amin. Tapi gimana emak lu? Udah sehat belum? Alhamdulillah, berkat bos doa sama Mang Toing, emak saya udah sehat lagi, bos. Alhamdulillah dah kalau begitu. Tapi ngapa TV gua yang mau lu jual kemarin? Abisah, udah kagak nemu cara lagi, bos. Masih mending saya ngambil TV bos doer dibandingin TV orang lain, bos. Sama aja kuproy, gua keplak pakai bibir lu. Iya, abis lebaran ada waktu kosong kagak lu? Toing katanya mau renovasi rumah. Lu mau kagak jadi kenek? Lah, ready banget saya, bos. Yang penting paket komplit ya, bos. Rokok, kopi tersedia. Halus itu mah. Tapi harian ya, cepet. Buset, murah amat, bos. 200 lah. Lah, kan gua potong sama jatah calo itu gocap. Jadi kotornya pego, bersihnya cepet. Kakak kakak. Gogah, gogah. Cari kuli lain sono kalau mau. Iya bercanda gua. Yaudah ntar gua omongin dah sama Toing. Oke, siap bosku. Kangen juga ya, kagak depo-depo gara-gara disambar geledek beneran. Depo sekali mah, kagak mengapa kali ya. Siapa tahu dikasih THR sama aki-aki uban. Ah, tapi duit gua tinggal gope doang ini. Gua adu kagak ya? Tapi kalau kalah, yang ada gua gak beli baju lebaran ini. Lah, aduh lah, Li. Itu kan kalau kalah. Kan masih ada kemungkinan menang, Li. Buset, dari mana muncul lalu Mang Sungkem? Dari pas lu bilang aki-aki, jiwa maksin gua langsung terpanggil, Li. Tapi gua takut kalah, Mang. Ntar yang ada gua agak beli baju lebaran. Itu kan kalau kalah. Tapi kalau menang kan lu bisa borong baju di pasar, Li. Iya kalau menang. Kalau kalah gimana? Kan ada dua kemungkinan, Li. Ada menang, ada kalah. Siapa tahu lu menang duluan baru kalah. Lah, tapi kalau sebaliknya gimana? Kalah dulu baru menang. Dah, gue yakin banget, Li, lu bakal menang duluan ini. Siapa tahu beneran dikasih THR sama aki-aki uban. Lah, kalau sebaliknya kita yang ngasih THR ke aki-aki uban gimana, Mang? Buset dah, lu niat depo kagak sih, Li? Niat sedikit, tapi banyak takutnya, Mang. Soalnya duit gua tinggal gope-gopenya ini. Udah tenang, entar gue ajarin lu pola-pola kemarahan, Li. Gue jamin rungkat. Maksud gue maksudin, Li. Bener lu ya, Mang? Tanggung jawab lu ya. Iya, nggak apa-apa, gue tanggung jawab. Tapi kalau beneran JP, hasilnya pecah dua ya. Gimana? Tapi kalau kalah, duit gue balikin ya. Lah, kagak bisa begitu lah, Li. Emang lu deponya sama gua, bisa gua pulangin. Kan lu deponya sama admin slot, Li. Kalau minta pulangin mah, sono sama admin slot. Lah, terus lu tanggung jawab apaannya dah? Gue tanggung jawab kalau lu pingsan, kalau lu stres, kalau tiba-tiba lu stroke, Li. Nah, ntar gua ada yang bawa ke rumah sakit. Ya udah kagak jadi dah, sesat lu, Mang. Lah, pengecut amat, Li. Mana jiwa petarung lu, Li? Sang pencari petir kali 5.000. Kentut, kali 1.000 aja, nembaknya kali 2 mulu, apalagi 5.000. Udah, mending gua buat beli baju lebaran. Wuh. Norak lu, Li, gak gaul. Yah, gagal dah gua doktrin jali. Mayan kalau JP kan dapat duit suntikan-suntikan manja. Ya, kira-kira siapa ya yang belum kebagian THR ini? Takutnya ada yang kelewat doang gua. Ing, Toing. Ngapa, Mang? Kemarin gua nerima THR, katanya dari lu ya. Emang bener, Ing, lu yang ngasih? Iya bener, Mang. Maaf ya kalau cuma dikit doang. Hah, dari Haji Sipit. Haji Sipit orang mana, Ing? Oh no, orang Kedaung, Mang. Buset, gua nanya Haji Sipit orang mana, jawabannya Bangun Saung. Kagak nyambung lu, Ing. Yang bener dari siapa ini, Ing? Astagfirullah, ada aja ujian ya, orang lagi puasa. Dari hamba Allah, Mang. Nah, begitu dong. Ngaku dari tadi kek, biar enak gue bilang terima kasihnya. Yaudah, mananya lu, Ing? Gue mau terima kasih. Buset dah, kata gue udah konek kali. Taunya nambah error. Mas belum pulang umroh, Mang. Ntar habis lebaran 5 hari baru pulang. Sabar, sabar. Ya udah dah, kalau begitu. Intinya gue mau terima kasih, udah diperhatiin sebagai rakyat kecil, udah mau peduli sama gua. Sampai terima kasih gue ya, sama doer ya, Ing. Buset, nambah jauh aja ya. Iya, Mang, ntar saya sampein dah, tenang aja udah. Wah, ada Mang Milan. Tumben lu, Mang, kemari. Kurang emang THR-nya. Ini dia orangnya. Makasih banyak ya, Wer, udah ngasih gua THR. Emang lu doang dah anak muda kaya yang peduli sama orang susah kayak gua. Lah, THR dari Toing itu, Mang, bukan dari saya. Iya, gua tahu, Wer. Tuh, Toingnya masih hidup. Dia yang bilang katanya THR dari lu buat warga yang kurang mampu. Buset dah, Toing, Mang. Udah, Wer, biarin, Wer. Yang ada nambah pegel kita. Iya aja udah. Jadi bingung gua. Tadi katanya dari Haji Sipit, terus dari Nyanya. Ini malah dari Empo Yaya. Yang bener dari siapa ini? Astagfirullah, gua lagi puasa, jangan dikerjain juga lah. Lah, dia yang ribet sendiri, kita yang disalahin. Ntar dulu, gua ketik dulu, Ing, biar kelar. Tuh, Mang. Oh, dari lu, Ing. Ya Allah, ngapa kagak dari tadi sih? Makasih ya, Ing. Kalau bisa sering-sering ya. Ya, buset dah. Iya, Mang, insya Allah dah. Tuh, baca lagi, Mang. Iya. Yaudah, gue balik dulu ya, semua. Dadah teman-temanku. Gua temenan aja sono sama pengki dapur. Kagak, kagak. Kok dia bisa pulang, Wer? Lu nulis apa emang? Gua kalah-kalahin kalau ada orang mau nguburin biar dia buru-buru pulang. Kagak, kagak, kagak. Parah banget lu, bibir super luar biasa. Habis ya, daripada makin buruk keadaan. Kagak, kagak, kagak. Akhirnya kenyang juga. Kenyang lah, orang tulang-tulangnya juga lu kunyah. Abisnya kagak ada nasinya, cuma chicken doang. Beli es kita, Meng. Tuh, giliran udah kenyang aja, saya yang disuruh. Lu aja nih, pakai duit saya. Ya ilah, sama yang tuan mah kagak boleh begitu, Meng. Lah, yang punya duit mah kagak mandang tua, kagak mandang muda, Mang. Intinya lu punya duit, lu berkuasa lah. Bisa bener dah. Yaudah sini, gue yang beli. Astagfirullah. Bener-bener akhir zaman ya. Ente pada kagak puasa, Meng. Oh, Wana Ji. Anu Ji, buka johor Ji. Iya, mengaji, saya kan masih kecil, Mang. Badan ente kecil, tapi muka ente tua. Astagfirullah. Iya maaf Wana Ji, maaf. Lain kali kagak bakalan kepergok lagi dah. Astagfirullah. Jadi kalau kagak kepergok aneh, ente kagak puasa. Astagfirullah. Sudah. Di mana si Toing? Ana ada perlu sama dia. Ada perlu apa emang Wan? Itu, Ana mau jual ruko sembako Ana. Soalnya Ana mau mudik ke Arabia Saudi dan gak balik-balik lagi. Soalnya di sana Ana udah punya perusahaan sendiri. OTW Toing. Buset, saya ditinggal. Tahu banget dah jiwa-jiwa calo. OTW. Ing. Ngapa? Kayak abis dikejar-kejar Pol PP lu, ngos-ngosan begitu. Ing, lu jadikan beli ruko buat usaha depo air isi ulang. Jadilah. Emang ada yang jual, Uk? Ada dong. Udah siapin aja duitnya. Ntar gue yang ngurusin. Gue mencium bau-bau percaloan ini. Lu diem-diem aja, Wer. Jangan ikut campur. Emang gue campur? Lah, berapa meter dulu koplak? Hitung luas panjangnya dulu. Udah, ini mah caranya lega, Ing. Kagak bakalan nyesel udah lu caranya. Tempatnya strategis. Rukonya siapa sih emang? Ada dah. Pokoknya lu terima beres aja udah. Yah, dialah. Teman dicalon juga nih ya. Bener-bener dah lu, Uk. Dah, kenceng banget Mang Kauk larinya, kayak kuda sakit gigi. Pelan-pelan juga yang penting nyampe, Mang. Cimeng, emang siapa yang mau jual ruko? Anu Mang, Mang Haji Iwan, Mang. Haji Iwan mah emang udah mesen gue dari jauh-jauh hari kalau dia mau jual rukonya. Ya ilah, apa dikasih tahu sih kalau yang jual Haji Iwan? Meng, Meng, gagal udah jadi calo profesional lu. Huh, dialah dasar bocah tua. Perdomse. Maaf, Mang. Mang kau sih kagak briefing dulu. Hihihi. Udah. Intinya lu berdua ntar yang ngurusin usaha gue dah. Biar lu pada punya penghasilan tetap. Walaupun gue bukan presiden, tapi gue udah berusaha membuka lapangan kerja buat pengangguran di kampung ini. Semoga aja usaha gue bisa maju, biar gue bisa buka lapangan pekerjaan lebih luas lagi. Amin. Amin.